Me a ungil tutau el eko er kau e Minister Salvador Tellames me a rebek el chad, e bo kumtechei er a rebek el chad el ngar tiang e sola e domuchel er tia el press conference el lmuut el kmal mereng a sulir a rechad er Belau, outkeu er a rubekul Belau me a remechesil Belau, kid el bek el chad, especially dirrek el tirka el bebil er kid el ngar er a ikrel Belau. Kumes e sel domes e Salvador e ng kmal klou a ultutelel er chelechang a tia el ki mo meeting er a bek el sils, e bo er ngii a techelled el oeak kemiu a media e de share aika el information el mo er a outside. Le ng melemolem el ngar er ngii a sebekreng er kid sel meloched a communication me le bo er ngii a rrau el reng me a lechub el ngar er ngii a misinformation el merael er a beluu el auanai er a ngar er ngii el klemerang el tekoi. Me ng tia kid el dongetmokl er ngii a dolasem me de continue el mesemechokl er ngii. E dolengit er a, dolemolem el olengit er a klou el reng er a rebek el chad, especially kede mera el kora ousbech a nglunguuch el mengelakl er a rengrir a rechad, mengelakl er a beluu, e kede mo er a ikel kurbab el sebeched el olab a ikel ngar er ngii er kid, ududed me a resources er kid me a ikel kuk sebeched el mo dmak, e kudmokl a bek el tekoi me ng mo selmechokl, e diak el kotael er a ta me a tang, e ng di kede rullii a beluu me ng mo healthy, e try el continue el avoid er tia el coronavirus el me ng diak el mei er Belau. Of course, e Salvador, kede bek el sils el dongetmokl a ikel kired el mengetmokl, e ng di ng diak el sebeched el uaseng impossible, me a lechub e ng diak el sebechel tia el rakt el mei. Me ng mla me kmeed er kid er a Guam, a betok el beluu a di merael el mo er bab. E ng di kmal ungil a renguk el obengterir a rebek el chad e continue el ouchais er chelecha el sils, uaseng dirkak a chimo el coronavirus el tested el mei er Belau. Having said that, e ng di kede continue el mengetmokl er kid el kirel a betok el tekoi. Me domuchel el kung e kbesa techall a Minister er a Health, Doctor Emais Robert, me le kuk update er kid el rokui a kirel a latest. Me a mesaul e President, ungil tutau me a rebek el chad el rokui. Ungil tutau me a rechad er Belau el rokui el omes er chelecha el taem. E tia el chelecha el tutau, e ki lmuut el ouchais a teletelel a tia el emergency el de ngar er ngii er chelechang. E a kot el klou a ultutelel, sei kid el bla delii a President, ng kired el cherellakl, e klou a rengud, le ng dirkak a rakt, le ng dirkak a coronavirus el identify er ngii er Belau er chelecha el taem, e kede dirk selbechakl. Ng di a kot el klou a ultutelel e Salvador, sei kid el ngar er a el dongetmokl er ngii, me ng di a kot el uchul e me, e kureng a, mereng a sulir tirke el rokui el chad el ngar er a front line. Se er a January 23 el mei er chelechang, e te ngar er ngii tirke el chad er a Ministry of Health, tirke el chad er a Customs, me a chad er a Immigration, el ngar er a front line, me a chad er a airport. El kekedei er a loruul a ureor el mesebechakl er kid. Le ng sei kid el dilu a President, ng ngar er ngii a ngesonges er a resources er kid, me ng ngar er ngii a ikel diak er kid. Ng di tirke kid el chad el meruul a ika kid el ureor a kired el mereng a sulir el uchul me kede selbechakl er chelechang a meringel el urerir. E se, it's a very risky job. E ak medengei, betok el chad a kede omdasu el kmo ng diak a ngera el mla mekedmokl. Ng di ika kid el doruul a ikel sebeched el remuul e mesebechakl er a beluu er a Belau el mei er chelecha el taem. Me kede dirk melemolem el meruul a ika kid, e in the meantime, e kede mengetmokl er kid el ikel lusbechall, e ng ua el kora meoud a rokui, ng di ng kired el kmal meketeklii, e Salvador, el uasei, tia dirk eru el buil er a lebo er ngii. Kid a ngar er a Belau el cheroid er a rokui el tekoi el ngar er sel rachel, me ng diak el sebeched el di mekerokl el remuul a rokui, ng di a kot el klou a ultutelel, sei kid el uasei kede meruul a ikel sebeched el meruul el olab a ikel ngar er ngii er kid e mengiil er a ikel kuk dousbech. Me sei kid a teletael, e a kot el klou a ultutelel el bla delii a President a uasei kede Ng mla me kmeed er kid tia el rakt. Sebechel el uasei ng di sebechel el ng klukuk e ng soiseb, ng mla me er ngii er a Guam, ng mla me er ngii er a Huriping. Ng di dirkak el mei. Me aike el measures el doruul el rokui, e kmal ousbech a ngeso er a rechad el rokui, rechad er a Belau, kid el rokui, tia ngerecheled el rokui, mo kede mekerang e kasebechakl me ng diak el siseb a rakt. Me ng tia kid a aike el kuk update er aike el last el 24 hours. A Guam a dodengelii el kmal kmeed er kid, e betok a rechedad el ngar er ngii. E a last 24 hours e elii er a tutau e mle 15 a cases er a Guam, e tutau er a elii e te mlo oureor el mla er ngii a one el smecher, 68 a rekil el mechas. Ng ngar er ngii a rektel, ng dirrek el ngar er ngii a kidney failure er ngii me ng smecher. Ng di mlo oureor e mad er a elii. Ng di kesus er a 6 o'clock e te lmuut el report a 12 cases. E a late last night e ng lmuut el ua mle total a 28 cases er a Guam. E te di ua ikid, te mesebechakl er a beluu, e dirrek el ua ngesonges a chimorir a rokui el kede medengei tia el rakt a mla blid er a beluulechad, me aike el ua test me a klekedall a telkib el ngesonges er a rokui me te meruul a urerir, kid me kede try el meruul a ureled, ng di sel kmal kot el klou a ultutelel er chelechang a uasei kede mekerang e prevent a chad el diak bo lsiseb. Me a kesus e Salvador, kemiu a rechad er a media, ki mle dedu a leadership el rokui, e merekong e mle stop er a skoki er a Guam. El diak el dorrob er a rechedad el mei er mei, ng di mle uchul me ng mirruul er sei a uasei kede stop er sei e merekong e kedmokl a ikel ngerachel er a bereched el taem el kede mekerang e mo contain er tirke el chad a berrei. Me ng a kuchais er chelechang, ng di mle kesus me chelechang e ng mla mekedmokl a bebil er a ikel dedu ng quarantine sites. Aika a meketekl el derurt er ngii. Ng di dirrek el diak el beot el tekoi, e a quarantine sites a dodengei el kede mo melai a basio el kloklir a rechad me a lechub e ng siobai el dousbech. E a quarantine site a diak el belkul a uasei ngike el smecher a mo er ngii. Tirke el chad el me soiseb el ngar er a ikrel Belau el ngar er a ikel basio el ngar er ngii a rakt er ngii, a kired el mla mo kired el contain er tir, e slok a uchul, tia kid el mla mo er ngii er a Guam, e mla mo kired el meruul er ngii. Me chelechang a kesus el mei er chelechang a ki mla secure a bebil er a basio. Me chelechang a kede mo mengedecheduch e tirke el me soiseb a kirir el mo er a kid el quarantine sites at least 2 weeks. E a rechad er a hospital a oldingel er tir. Sei kid a kot el klou a ultutelel. E ngak a dirrek el kmal nguu tia kid el techall e olengit er tirke el rokui el chad er Belau el mle soiseb er a within the last month or the last 2 weeks, especially, el mla er a ikrel Belau, el mla er a ikel basio el ngar er ngii a tia kid el rakt er ngii. Alta kom mle soiseb el dirkak msecher, ng di kede mla mo medengei el tia el coronavirus a sebechel ngar er a chad el diak el secher, ng di sebechel loiulii el mo er a chad el mechitechut a bedengel. Me ng kmal klou a ultutelel tirke el mle soiseb er a ikal last few days, a ki kmal olengit el uasei me kiei er a blimiu el at least 2 weeks, e make sure ng diak mo bibais el mo sel taem el a lsekum kom kuk ta el smecher a tetet me a lechub e ng ngar er ngii a ngodech, e mo ouchais el mei er a hospital me de check er a rechad, e merekong e bo mtobed el ng. A klou el tekoi er chelechang e Salvador a kede blechoel el omdasu el mo a rechad er a ngodech el beluu el me soiseb er a ikal beluu, a tirke kid a olab a rakt. Ng di a reality er chelechang a ikal mla mo merek el last week. Basically, ng dimlak a kmal case er a chelsel a ikal beluu er a Pacific. E merekong within the past week e ng mo er ngii a case er a Hawaii, Tahiti, Fiji, me a Guam. E a oumesingd er a ikel case el mle soiseb er aika kid el beluu er a Pacific a diak el tourist me a diak el chad er a ngodech el beluu. Te chad er a ikel beluu el mle soiseb el mei er mei. E dimlak lodengei el mo tuobed a rakt e operate. Sei kid er chelechang a ongit el uase me, even though ng diak kom share, ng di lsekum kom mle me soiseb el mla er aike kid el beluu, please, morrenges aike kid el advice er a hospital. Kiei er a rekeblimiu el mo er sel taem el uase ng safe e bo mtobed. Le ng kid a kmal mekesai, betok a remechuodel er kid, betok tirke el ngar er ngii a rektir. E a liuul tia kid el rakt el mo er tir, e kede mo metacherbesul. E soak el lmuut el kmal mengeteklii el uase tia el mo er a skuul a ngar er ngii a uchul. Dimlak di de stop a skuul, diak a uchul. Medengei el mo tia el rakt a sebechel ngar er ngii a rechad el diak el share, ng di sebechir el obang. E a skuul a mass gathering area er a rengalek er a skuul. Sebechel a ngalek er a skuul mesisiich a bedengel me ng ngar er a skuul, e kldibel el obengterir a sechelir e milil, e diak el sebechel er ngii. Ng di lsekum ng ngar er ngii a tia el rakt el sebechel nguu e nguu el mo er a blil, e ng delal me a demal me a lechub e tirke el grandparents er tir el ngar er a blai a sebechir el mo smecher. Sei kid a klou el ultutelel tiang. E dirkak el bo er ngii a testing a uchul me kede meruul er ngii. Uchul me ng ngar er ngii a testing e kede di test a rebek el chad e ng kede mo medengei me kede isolate a, ng di ng diak me a uchul me kede meruul er sei kid el ta er a measure. On that note, you know, ak di melemolem el ouchais el uase aika el rokui el effort er chelechang a osiik a klekedall me a test. Ng di chelecha el taem e ng betok aike kid el ua dung promise, me aike el betok el cheldecheduch el merael. Ng di ng dirkak a timeline el sebechek el me tuobed er a beluu el uase ng mei er oingerang. Le ng tia kid a uchul a beluulechad el rokir a, it's a emergency status er a beluulechad, a klekedall a ngesonges, a rechad el rokui di remurt el kuk kirir a rechederir me a belurir. Ng di ak di ouchais er a rechad el mo klou a rengmiu, e aki melemolem el mesisiich el oureor el ta er a melai aike kid el oureor el obengterir tirka el partners er kid, Merikel, Siabal, Taiwan. Me a ngii di el beluu el kongei el olengeseu e kede osiik a cheldechulel. Ng di chelecha el taem, kede di kesebechakl er tia kid el doruul er ngii, me melemolem el olengit er a klou el reng, e de kaingeseu el uase kede mekerang e melemolem el kaiuerenges e meseched el aika kid el measures a mera er ngii, aika el preventive measures el doruul. A ta kede omdasu ng diak a ngera el di aika at least 40, 50% er aike el mekedmokl el save er a rechad, aika kid el sel uase hand washing, distance er a kau me a kuk ta er a chad el diak medengei el kmo ng smecher, me aike el avoid a mass gathering. Aike basically, aike kid a milsebechakl er kid el mei er a chelsel sils. Kede melemolem el meruul aike kid, e kmal olengit er a rechad er a beluu me de continue el meruul aike kid. Klou a ultutelel. Di brief update er aike el kuk tia el rakt er a beluulechad. Alii, di eru el buil er a mla me mong, e se er a de kot el meet er a cheldecheduch, e te mekesai er a 1,000 el chad a smecher. El chelecha el sils e 330,000 er a beluulechad a mla mad a almost 16,000. Ng di mla recover a kmeed el mo 100,000. Me ng ngar er ngii sei kid el positive side el uasei, ta kede mo smecher, ng di ngar er ngii a techelled el mo ungil. Me ng kired el di melemolem el ouchais er a rechad, kede kerekikl, me ng diak de bo desecher, ng di ngar er ngii sei kid el techall el sebeched el mo ungil, me ng, you know, ng kired el dirrek el ouchais er sei kid el, me kede mo suebek a rengud, e medakt, ng di kired el melemolem el kaingeseu, e encourage each other el uasei kede mekerang e diak dosiik a rakt el mei er a Belau. Me ng ak nguu el mer sei kid el ngar er ngii a ngodech el ker e kom oker, betok a information el kulab el ikel kuk mla mo kldmokl er a EOC er a hospital, aki mo meet er a NEC er a afternoon, me a ikel kuk tuobed er a leadership, me ng ak nguu el mer sei el ngar er ngii a ker e mo oker, kom kmal mesaul. Mesaul a Doctor Roberts, me a rechedal er a health el continue el omtechei er kid e ngar er a front line, e screen er a rebek el chad el me soiseb er a beluu er a Belau. Kid a medengei el uasei a National Emergency Committee a dirrek el ngar er ngii a rebek el chedal, el involve me a Vice President a melemolem el kuk oungerachel er sei kid el teletael between er a hospital me a NEC, e aike el recommendation er tir a mei er a members er a cabinet, e aki dmak el oltaut me a lechub e aki mengedmokl. Ng ngar er ngii a tekoi el mla medung el soak el meketeklii a kede ngar er a preventive mode er chelechang e Salvador, el melasem el osiik a rolel e ng diak a belsisem. Me a ta er a klou a ultutelel el dolechesuar a uase sel bo longesadel a techellir a rechad el me tmuu er a Belau, e sei kid a dirrek el kmal help er a mo uchul e ng ngar er ngii a carrier me a lechub e ng chad el oba tia el me soiseb er a Belau. E me ng priority er kid a kirel ngar er ngii a ikakid el test kits. E priority er kid a kirel ngar er ngii a ikakid el quarantine. Sekum ng ngar er ngii a chad el mei e le bo er sei kid el quarantine area. Ng dirkak de sal mo ready el kirel a test kits el available me a lechub e ng quarantine el area. Hence a decision a milkedmokl er a kesus, el oeak a recommendation er a NEC me a hospital, me kede mle stop er a skoki me ng dimlak lemei er a kesus. Chelecha el kesus me ng lmuut el diak a skoki el mei, el mo lmuut er a ongeua el ureor. Di sebechel a skoki el mei er a kebesengei el di me lekerd. I'm sorry, di me oltak. Ng diak a passenger el mei, di me oltak, le te ngar er ngii a ngar er a 70 some el kuk tourist el mla ngar er a Belau e kirir el kuk tuobed el mo er a rekebelurir. Me ng kede mereng a sulel a United Airlines el mo sebechel ngar er ngii a ungil el cheldecheduch er a beluu er a Belau me tir, e te kongei el uase choi, e re me a kebesengei e ki di me ko loltak, ng di ng diak ki mo lekerd. E ngii a melemolem el diak a skoki el mo er a ongeua el ureor. E a ongeua el ureor, e ngii a mla mo sebechel a ikeikid el quarantine el areas el bla lolekoi a minister, ngii me a rechedal a mo kudmokl me ng after ongeua el ureor e a rechad el mei a kirir el di melemalt el mo er a ikeikid el quarantine. Kede ulemuchel el ngar er ngii sel kora uase volunteer quarantine me a chad a mei e mo er a blil. Ng di kede mla mo medengei el uaseng sel lak a, sel di dengar er a volunteer e ng ngar er ngii a remong e di isngekl e te mla tuobed er a rekeblirir e merael er a beluu me a lechub e te expose a rengelekir me a rebebil er tir el mo er tia el disease. Me ng a Guam a kmal tia el rate er a ildisir a rechad el mla mo smecher er a coronavirus a diak el kuk kekerei el tekoi. Sei kid a rullid el mo sebek a rengud me a uchul me kede mo melasem el as much as possible e screen er a rebek el passenger er tir a ngar er a Guam e kmerd el mei. E ak lmuut el melisiich a ikel lolekoi a minister. Ng diak el sal eou er a sel tourist el mei er chelechang. Chelecha te bai ngeleked me a rebebil er kid el kiei er a Guam me a ikel bebil er a area sel lekerd, e tirke kid a sebechir el kuk oteklii tia el disease el mei. Me ng aike kid chelecha el mo lmuut er a ongeua el ureor, e a ureor a merael el obengkel aike kid el hotel me a lechub e ng basio el remuul me ng mo sebeched el ngar er ngii a quarantine practice er kid in place. E dirrek el soad el nguu tia el techall e kemiu el chad er a media e uaseng, kede kmal mereng a sulir tirke el kuk ngar er a private sector. Ngar er a siobai el willing el step up e oureor el obengkel a government e kede dmak el sobecheklii tia el ureor. Me ng di soad el mention el uase ua a hotel er a Obaklechol, President Kuniwo Nakamura, a kuk sebechel el odars a ikel ngar er ngii el rooms er a sel beches el hotel er tir el olengeseu er tia el quarantine program er kid. Me a ua Hallmark Hotel el dirrek el, Landmark, I'm sorry, Landmark Hotel el dirrek el sebechel step up. Jeff Barabes, Palau Central a dirrek el mla step up e offer a bebil er a. Sei kid a message er ngak el mo er aika el rokui el hotel er a beluu er a Belau. El uase chelecha el lak a okiak er kemiu, e please em step up to the plate, e dedak el oureor, me aike kid el aiter el room er kemiu bai di lebo er a rechad er a hospital el mereched el siuseng el room el mo protect, e dousbech a bebil er ngii el handle er tirke kid el okiak el ngar er a ikrel Belau el mei el mo sebechir el quarantine. That's the only way it can work. A lak e kede mo spend a klou el taem el meruul a ileakl el tatemono me a lechub e ng basio el mo quarantine a rechad. E chelecha el taem e ng kmal Ng diak a reokiak er aika el hotel. Me ng kede di mo sebeched el kudmeklii a ungil process me a ungil system, e bai utilize aika el existing el hotel e put up er a rechad el de suspect er tir. Ng diak dedu er a se te smecher, kede suspect er tir. Me sel test, e a le positive, e ng mo er a quarantine. E a le negative, e ng kede release er ngii el mo er a buai. Aki dirrek el soak el melisiich er sel ureor el uase hospital me a NEC a mla order a test kits, me a ngar er ngii a bla el donate a Taiwan el mei me kede kmal mereng a sulir. Me a ngar er ngii a dirrek el donate a Singapore el mei. El a di problem a aika el beluu a dirrek el mla stop a skoki er tir me ng diak el bo el tobed. Me a dongedecheduch er ngii er chelechang a uase ngera lolidiu el sebechel el mo ngmai aika er a Taiwan, me a mo ngmai aika er a Singapore, dirrek el soak el mention er a offer er a Surangel and Sons Company, el kuk mle er a tutau, el uase ng sebechir el kuk ongasech a bebil er a klekedall er a test, er a maybe a diall. Le ng kuk mo bedul a ngar er a edei el sandei a ioter a diall, le ng di at least it can be on the way. Minister er chelechang a mo mengedecheduch er a Ambassador Wallace, er a dirrek el mo techellel a maybe a China Airline, e kuk lotak a ikel ngar er a Taiwan el mei. Dirrek el NEC me a Minister Roberts a ngar er a cheldecheduch er chelechang el obengkel a Tahiti, me a kabelment er a Tahiti, er a uase a lsekum te mo melai a kloklir er a diall el oba skoki. Kirel sebechir el stop er Belau e kuk oker a ikel sebechir. Me ng merael a cheldecheduch er a klungel a skoki el sebechel el land er a airport, me a ikel kuk sebechel el load el ngar er ngii. So a lot of these things are going on right now. And di sel kmal soad el kauklatk er ngii a se aika diak el amateur el test kit me a lechub e ng mesir er a, le Merikel me ng ngesonges, me a Europe me ng ngesonges, me a Guam me ng ngesonges. Me a rebek el chad a di omdasu er a citizens er tir el kot. Ng di ngar er ngii sel klausechelei me a ungil deleuill er kid, me ng ngar er ngii a kuk sebechir el odars, ng di chelecha kede mo er a, kede di diu el ngar er a omengiil me a ikel teletelel. While e kede mengiil, e kuk take a ikeikid el precautionary me a lechub e ng preventive measures, el make sure e ng ngar er ngii a quarantine basio el in place, me a rechedad a melemolem el test er tirka el chad sel lekerd er a airport. Ak di offer a ikeikid e sola el ngar er ngii a Obichang, kom telkib el meketakl a bebil er a tekoi er a debo er a NEC. Mesulang e President, e ng ua ikel mulekoi, a skoki el mei er a kebesengei a kmal di bechachau el mei, e oltak er tirke el 76 el tourist el ngar tiang el merael. A uriul er a kebesengei, e ngii a mo omuchel sel once a week el flight. A domes a reokiak el merael mei, te merael di mo chad er Belau a ngar er a Guam el mei, e diak a kmal tourist el omais el mei er chelechang. Dirrek el kede mereng a sulel a United el ua ikel bla ledu President, te mlo sebechir el kongei me a ikel mo once a week el flight a diak lemei er a kekesus el kiei el mo mechut a tutau el orael. Ng di mei el di ngar er a ta el sikang, e merekong e ng olekerd el lmuut el oltak el merael me ng a recrew er ngii a diak el tobed er a airport. Le sei a dirrek el sebekreng el uase a reokiak me a re flight attendant me a re captain a ng mo ua ngera teletelel a safety er kid er tir me ng. Aikei a mekedmokl er chelechang e melemolem e kid a omes el uase ng kuk mo ua ngera iote. E ng di President a rokui el skoki a mla stop, e ng di ta el Japan Airline a me pick up er a rechederir er a Sebadong. E sel lorael, e ng dikea ngodech el skoki el mei er Belau except er a United el once a week. Okay. Tia President a bla mdelii er a se er a le close a Huriping me a Taiwan, mo diak a techellel a medical referral me kede di melemolem el olengit er a rechad el omekall a chert me a mlai el uase bo de telkib el kerekikl. E a bo dochelebangel a meklou el telemall el kired el medical referral e ng dirrek el kmal mo chebuul hospital me a rechad a di mo kiei er Belau. A diall a cargo ship a dirkak a ngodech el tekoi el mei, ng dirk melemolem a schedule er ngii. Sulang. Sulang e Minister Obichang, e kid a teblo el bengeled e kemiu el chad er a media, as you know, kede mesaod er a health er kid, e dirrek el mesaod er a health er a economy. El ngii a dirrek el kmal mla meterob, e mla mo diak a urerir a rebebil er a rechad, me a di mla mo diak a income er a rebebil er a rechad. Me ng mle klou a ultutelel el mekedmokl a kuk ileakl el chad el di mo omes er a sei kid el social me a economic impact er a beluu er a Belau er chelecha el dengar er a eungel a tituok el taem er a tekoi er a keizai. Kulengit er a Minister Sadang me lsodii sei kid el COVID-19 Mitigation Working Group, me aike el sebeched el look forward to er aika el kuk merael el mei el sesei el buil er a tekoi er a keizai. Kmal mesaul e President, me a ungil tutau el mo er a rebek el chad. President, tiang a tirke el rokui el omes er a news er chelechang a dirrek el di medengei el uasei a kmal klou a economic impact er ngii er a beluulechad el rokir, e a Merikel a ngar er ngii a ududel me ng sebechel oltobed a kora stimulus el mo er a individual siobai, me a lechub e ng individual mo sebechir el melai a ngeso er a kirel a delengcheklir. A kuk denguu er kid er a beluu er a Belau e ng dirrek el ngar er ngii a kmal mo klou a impact er ngii er a diak di chelecha el rak me a next year. Me kede dirrek el omes el uasei kede mekerang e rullii a plan in place el mo sebechel aika el current operations er kid el melemolem, me a dirrek el assistance el mo er aika el siobai me ng sebechir el melemolem el open. Me a sei kid el mo committee el obom create er ngii, bo lsebeched el omes a sel ngera ikel sebeched el kid a control me kede melemolem el ngar er ngii, e ngera ikel mo ngesengesel me ng bo lsebeched el ask a assistance, financial assistance er a ikel partner er kid el ua ADB, World Bank, me aika el bebil er a beluu el sebechel el assist er kid el as to how much el uasei ng tela bo dousbech er ngii, sei kid a mo urerel sei kid el committee el mo sebechir el mo ochotii el mei er a rengelel a leadership er a beluu er a Belau, me ng mo sebeched el mo ousbech a llach me a lechub e ng process el mo in place el mo sebeched el mo implement er ngii. A di dolengit er ngii el mo er a rechad er a beluu a se tia sel techall el mla mo diak el a profit el mei er a bo kdengel a ta me a ta el chad a mla mo diak el kirel issue. Kired el mo melemolem el dmak el oureor me kede mesebechakl er a rechad el oureor me ng mo diak el metemall a delengcheklir, e a kabelment a dirrek el melemolem el mo institute a ikel policy er tir el olengeseu a ikel siobai er a kirel a rua tax payment, tax payment plan er tir, me a ikel bebil er a kuk sebeched el kudmokl el ngar er a lokiu a llach e kudmokl e President. Me a ureor a kirel di mo medechel, mereched el mo kudmokl, e ikel resources er kid a dolab er chelecha el taem a di sebeched el ngoikid el a di mo ngar er a 6 to 8 months, e kid a kired el omes er a long term effect er tia, le tia diak di el a year el effect er a beluu er a Belau, mo tia mo take 2 to 3 years for us to recover, le ngar er ngii a kuk denguu er a tourist e ng diak a control er kid me a diak a destination er kid el sebeched el control. Tia kid a kdung e President, e omsaul er a techall. Saul a Minister, mla melekoi Minister Sadang me a rechedal el bleketakl el uase kesengil e kede omes er a ballpark figure a ngar er a 30 el miliol el ngii a mo ua el kirel local revenue el mo shortfall. Me ng diak el kekerei el udoud a, le kid a dirkak de smerii a rak er a udoud el end er a September 30, kede dirk ngar er a March. E ng mla mo basically ng dikea taxi er a siobai el sebechir el pay udoud el mei er a kabelment. Me sel iosang a ngar er a cherrengelel a beluu er a Belau el dulemdasu el uase ng mo bedul a 100 el miliol, a kesengil e ng locha mo ngar er a 30 el miliol a ikakid el tax el mo diak el sebeched el mei. Sel lebo el uaisei e ng ngar er a next el step el kuk mo sebeched el make sure e ng diak el sel 30 million a diak bo luchul e de stop a ngerchelel a skuul me a blil a bulis me a hospital me a ikel kirel kedmekill. Sei kid a mo ngerchelel sel task force. The good news is, a beluulechad el loia aika el meklou el bank er a rua World Bank me a rua Asian Development Bank a dirrek el melechesuar a uaisei kid el situation er a beluulechad me ng te kldmokl el omes a plan er a beluu me a beluu e dirrek el ngar er ngii a udoud el sebechir el mo advance el mo olengeseu. Me ng actually tiang e kemiu el chad er a media a domes e ng mla mo er ngii a bebil er a Monday morning quarterback er a news. Te mesaod aika el ududed er a Compact Trust Fund el ngar er a 300 el miliol, e uase kilo kom mle mereched el otobed a 18 million el sumechokl a bebil er a tekoi, e le kede mla lose a kmeed el ngar er a 44 million er a interest er aika el ududed er a US stock market. Di me de beketeklii a chimo el tekoi. A kot, Ng dimlak a chad er a beluulechad el medengei el uasei a stock market a mo lose a oika kid el udoud me a lechub e ng Belau a mo lose a ngar er a 4 million me mereched el otobed a 18 million el mei remuul a kmo ngerang ngklel. Se kot el point. A ongerung, even me a omul el tobed a 18 million, me ng dirrek el di 44 million a ulterekokl el lose a ikel kuk medechel el balance er tia el udoud. Me lak donguid a rengrir a rechad el uasei, since kede mle lose a 44 million, e kilo kede bai ultobed a 18 million el remuul a ngera me a ngera, le kede mla lose a ikei. Ng kmal, kid el dolekoi er ngii, ng di aika kid a ikel bai diak lolekoi er a expert el uasei ng kiriu el mesaod me a lechub e kom melekoi. A re financial experts er chelechang er a rokui el ongerachel a ududir er a beluu er a beluulechad a uasei, worst thing that you can do a withdraw a ududiu er a money market er chelecha el ngar er ngii a ua tia kid el dak. Everything will rebound. Everything will come back to normal. Me ng bai ng sebeched el lmuut el mo kokerker a ikei kid el bla de lose plus more. We only have to look back, Salvador, aika el dirrek el emergency el mla ngar er ngii. 911, SARS, me a ikel bebil er a, el mlo crash a stock market er a Merikel. Me a ududed er a compact me kede dirrek el mle lose a tela el millions. E ng di kede mle klou a rengud e dimlak de withdraw a ududed, me aike kid el liluut el rebound e a last count e ng ngar er a kmeed el 300 el million. Se tang. Last point a ngar er ngii a diak el sal ungil understand el uasei aika el udoud er a Compact Trust Fund a kired el omdasu er a rengeleked er a klukuk el merael mei. E mo betik a rengud er a klukuk er Belau el merael mei. Me ng diak el policy er tia el administration a kora di kebum e kede melasem el melai aike kid el udoud, le kede dirrek el omdasu er a klukuk el mong. Tiang a bo doibekii. Ng di kede mo oibekii el oeak a bebil er a cheldechuul, ng diak doibekii el mo deep into me a lechub e kede mo melai a ududir er a future er a rengelekel Belau el kid a omekeroul er ngii el oeak a trust fund. And then e ng ngar er ngii a llechul aika el udoud kemiu el chad er a media. Ng diak el sebechel a Belau el di ua tia kid e di dua se dorael el mo withdraw a tela el million. Ng dirrek el ngar er ngii a doukerbai er ngii el uase kesengil a ta el rak e ng di only up to tela el like 5 or 8 million a kuk sebeched el mei el mesebechakl e merekong e a rest a oeak a tax er kid e meruul. Me ng soak el kmal mo explain er tia el udoud el kede mla create er a kuk unnecessary debate, el diak el soad a rechad er a beluu a losaod el uase ngera me ng ngar er ngii a kmeed el mle 300 el udoud er a trust fund, e kemiu a diak mousbech e mesaod a mo omed a udoud me a lechub e kede mla lose a interest er aika el udoud. It's very irresponsible el create a unnecessary debate me a understanding er a reality er aika el ududir a rengelekel Belau. Me ng, I would hope e kede concentrate what needs to be done, diak de ngar er a Monday morning quarterback el uase kilo komi el kerang, kilo komi el kerang. President, since e de ngar er tiang e me dirrek el di ked, under a compact agreement e Salvador, e kid a di authorize el up to 15 million a dollar er a every year el mo balance er a budget er kid. Me tia el uase kilo kede melai aika el ngar er a 18 million a diak el, a kot e ng diak el ngar er sel compact agreement er kid er a beluu er a Merikel me ng diak el sebechel. A ongerung e ng dirrek el require a authorization er a kid a lsekum ng sebechel er a Olbiil er a Kelulau e ng mo sebeched el access a ikakid el udoud. Ng di soak el chad a ikakid e President el mo er tia kid el concern er a. Ng diak, clear. Me ngii a omengil a 18 million, e ng diak el beluu a se ng mlo diak el sebechem el lose a ikal 44 million er a ikel medechel. So it's very clear. Anyway, ngka kid a Minister er a Education el ngar tiang, me a Minister er a Community and Cultural Affairs, melemolem el diak a meklou el ongdibel er a school me a old age, e kid a exercise a ikel kuk tekoi el kired el mengetmokl, ua omesuub er a school e a minister a mla report er a cabinet el uase ng ngar er ngii a plan er a school, me a lesson plan er a school, me a omengetmokl er a school, me sel resume a school, e ng ngar er ngii a plan er tir el kirel a graduation, me a dirrek el tekoi er a health el mo include a re nurses el ngar er a ikel campus, e check er a rengeleked er a bek el taem. A re old age el a me ng diak loureor, e di ngar er a, ng diak el mei er a old age center, te ngar er a blirir, e ng di ngar er ngii a program er a belsoch a sueleb, me a rolel a kar el mo er tir el dirrek el melemolem el available. Finally, di quickly, a debeskemiu a techall er a ker, ng ngar er ngii a press release er a Minister Umiich el kirel a Our Ocean Conference, me aki dirrek el mo share er ngii el obengkemiu. Minister a State a melemolem el merael a cheldecheduch el obengkel a Merikel, me a Taiwan, Siabal, aika el bebil er a beluu el sechelil Belau. El chelecha el sils e Salvador e ng me present a credentials er ngike el beches el resident ambassador er a beluu er a Merikel. Sel bo lemerek er tia el kuk press conference er kid e a Ambassador John Hennessy Neeland, ngike a beches el ambassador er a Merikel el mo present a credentials er ngii, e kuk mo sebechel el resident er Belau me ng melemolem a cheldecheduch er a Belau el oeak a NEC el obengkel a beluu er a Merikel me ngka el beches el ambassador. With this, e le ngar er ngii a kermiu a rechad er a media. Me a ungil tutau e President, kau me a rebek el ministers. A questions a mo er a Minister er a Health. Sel, there's a couple of questions actually. A kot el ker a uasei sel dulu a se kemiu a prepare el kirel aike el quarantine sites. Tirke el okiak el me kmerd er a next Thursday. Tirke te di mei e kom kmo er tir el uasei ngera el sites a lebo er ngii, a lechub e ng ngar er ngii a process el uasei kom mtiterir a airport el make sure e ng diak el bo er a ngodech el basio e mo er aike el basio. Ngera sel process el bo ltuu er ngii el uchei er a bo lsiseb er tia el quarantine, aika kid el quarantine el areas. E osisiu el taem e aike el area kom kmo el uasei aike el hotel a diak a okiak er ngii. Ngera kuk kora measures el in place el ensure el uasei tirke el oureor er aikei me a lechub e ng ngar er ngii a rechad el mo soiseb er aikei a diak bo el interact el obengterir tirka el quarantine people el dobtiterir el mo er sei. Kmal mesaul e Leilani. Ng mla mekedmokl a plan er a EOC, e aki dirrek el mo present er ngii er a NEC. Ng di a ureor a ta el merael el osiik er a alternative care site, me aike kid el quarantine site. E ng telkib el meringel e kede, aikang, of course, ng siobai, e ngar er ngii a rechad el ngar er ngii. Ng di chelecha el taem e ng basically ng mla mo bechachau, ng mla mo diak a reokiak, me ng mla mo telkib el beot a dongedecheduch er a bebil er tirka el business owners, e bai ngar er ngii tirke el mla volunteer el omeskid a sites, me ng diak el di el ta er a sei el di el president, ng di uasei kede try el olengeseu er tirkang, me ng kuk ngar er ngii a ikel compensation el kuk cover a ikel expenses, me a ikel kuk sebechel a government el odasu el ousbech a ikakid el basio. Di ngar er ngii a ikakid el protective measures el mla mekedmokl er a EOC el mla kudmokl. A ikakid el site, alii, a ikel quarantine site, ng ngar er ngii a klekakerous, e ng ua el three different sites a dolekoi. Ngar er ngii sel quarantine site er tirke el diak el secher. Kede di te mla area el mei e kede omes er tir el mo ngar er ngii a techellel, e ng diak. Me tirke basically te ngar er a hotel. Ngar er ngii se kid el alternative care site, el tirke el smecher e ng di diak el kuk kmal smecher el ousbech a hospital services, sel longetmokl er ngii er a Kalau Gym. E merekong tirke el smecher el ousbech a ICU care a ngar er sel isolation area er a hospital. Aike kid a three sites. Ng di chelechang a kede ngeltengat e ng diak a ngar er a isolation, e dirkak bo dousbech er sel alternative care site, a dousbech er ngii er chelechang a ikel quarantine site el ua hotel. Me aki mla secure a, as of last night, e ng ngar er ngii a 29 rooms el mla confirm se el start el ousbech, e se kid a Jeff Barabi el kuk offer a bebil er a rooms, me ng a kumdasu e ng already kede kldmokl el kirel sei. Ng di el a ko ker er a rechad el ngar er a plan, aike kid el site el bo dousbech a di mo chad er a Ministry of Health, oungerachel el omes er tirke el ngar er ngii, olab a kelilmong, e ngar er ngii a security guard me ngar tir 24 hours, transportation a te di kmeed a airport, e sei kid er chelechang a bo tuobed el mo er aika el skoki me sel skoki kmeed a, te medengei el mo aki di kmeed e mo er a quarantine site. Me ng bas oltak er tir el mong, e a lebong a chad er a hospital a oungerachel er tir, e a kelir a mong, me aike el services rokui until e te meet er sei kid el quarantine protocol. Ngar er ngii a mle ngodech el, sei kid, okay. Sulang Minister Roberts, me a lsoad el mes er kemiu el full cabinet members el present er tia el briefing, le ng dirkak a mo smecher er kemiu. E ng di ke kora mle mention aika el mla mo merek el tirke el mla ngar er a outside e mei er a Belau el ask er tir el kmo bo lsekum el di self quarantine, ngera ikel kora protocol el kirir el mo medengei me sel dun self quarantine, e ngera kirir el meruul, le bebil er tir a lomes er tir el dirk omais er a chelsel a beluu, e ngera stoang, e ngera ikal kora mechesang. Se kemam el ouchais a ikel kora protocol me bo lodengei sel di tir el isolate er tir. Di sei kid e Salvador, kom kmal mesaul el oker a protocol el deruul er ngii, le ng dirkak a rakt, me ng soiseb er kid, e kede uase kede respect me a trust, kede mo er a sel ked a airport, e ki mo er tir el uase, even though ng diak kom secher, ng di aika kid a ngerachel el kired el kudmokl. Aki olengit er kemiu me mkiei er a blimiu el se 14 days, e. Ng di sel ked a airport a lsekum a chad a se ng ongirt, ng oklukl, ng di diak a klelderel, e mesisiich a bedengel, e aki mo er ngii me ke mo er a blim, me a lechub e ke mo er a hotel. E a nurse a ko check er kau el mo clear a ikel symptoms el rokui, e release er kau. Me ng tia kid a oumesingd el tourist el me kmeed e uaisei kid sel ki mesimer a hotel. E te orrenges a tekoi e kiei er a hotel, e a nurse a mo omes er tir el mo er sel ng mo diak a klelderir, me a lechub e ng mo mesisiich, e release er tir. E diak a kmal mondai er sei. A bai klou el sebechel sei kid el dilu a president, kid el chad er a beluu el ngar er a outside e me soiseb, e a ikel advice er a hospital a se mkiei er a blim, me cheroid er kau er a seked, me cheroid er kau er a rechad er a blai, me a remechuodel. E domes er kau el make sure ng diak mo ba, ng diak msecher. El mo rokir sel temel, e merekong e kom tobed, sei kid er chelechang a bai meringel a enforce er ngii el rechad a diak lorrenges. Ng di sei kid a kot el klou a ultutelel a uchul me aki meruul tia kid el mandatory quarantine. A self quarantine a di oureor el mo er tirke el lorrenges a tekoi, e diak loureor el mo er tirke el diak lorrenges a tekoi. E a blechoel, ng kora, kede kora kaungelak er ngii, Salvador e Leilani, ng di screening er a airport, tirke el ngar er a front line. A kot el meringel oureor e mengedecheduch er a rechad. Sel ked a rechad el me blechob er a line. Kede kmal, ngak me a Vice President a mla er se er a Friday night. Kede kmal observe er a teletelel a rechad sel lemei. Ngar er ngii a rechad er a ngodech el beluu, already te medengei el mo ikang a meklou a ultutelel me te kmal cherellakl el mera el mei. Te bai chedad el chad er a Belau a kmeed e omondai. E ke siba rengrir el mo ngerang me kom meruul aika, kemam a diak ki mesecher. Sei kid el attitude a nguu a rakt el oltungii er a Belau. Me a kede melekoi er a rechad el uasei me de follow aika kid el precaution. Self quarantine, ngar er a blim, cherellakl, mo er sel temel, make sure ng diak omsecher, omsecher e mko er a hospital. Aika kid el hand washing, social distancing, me a avoid mass gathering, omsecher e lak mtobed er a buai, lak bo moureor, lak bo skuul. Aika kid, ng kmal simple tekoi, ng di ng ngar er a bebil er a taem e sei kid el diak domkerreu a ongetii a rakt el mei. Me a uchul me ng kmal klou a ultutelel e kauklatk el kirel sei kid. Sulang e Minister Roberts, tia question a kame bo dorrenges a lea. Komeng, Vice, I mean, Minister, Sel ke mle mention aika el test el uase ng ngar er ngii a ngar er a kakerous el beluu el mera el mei. Ke dirrek el mle mention a previous el meetings el uase a test a mei me ng kirel ngar er ngii sel mesil el read aika el test. Are we getting that as well? Kmal ungil ker el, you know, kired el kmal smodii el mo ungil. Chelechang e, a le kuuchais, a beluu er a Belau a ngar er ngii a mesil er ngii el PCR, the polymerase chain reaction, sel test a virus. El ngar er a PCC. Ng di diak a ikakid el test kit el sebechel el mo er sel mesil. Me ikakid er chelechang a ua deruul er ngii. Ng di se lousbech er ngii el kuk meruul a research, ng di ng sebechel el oureor er tiang. Ng di ng diak a ikakid el test kits available. Hospital a ngar er ngii a dirrek el three el mesil el ngar er ngii el ikakid el GeneXpert el dolab el test a TB. Elii a FDA a milekoi el mei el uase ng mo sebechir el ousbech aikei, ng di ng diak a test kits. Me a ikakid a ki mrurt el uase ng dengai e ng sebechel el mei. E a ikel beches el mesil kuk bla el dolengit er a Taiwan, e olengit er aika kid el ngar er ngii a lmuut el bebil er a partners el dolengit a ikel dedu real time PCR, se kid el, aika kid el mesil el ngar er ngii er a Belau, ng di ikel beches el kmal mereched el diagnose. Ikel lmuut el PCR a maybe takes all day el test. E ikakid el beches el real time PCR, se el di within 1 hour, 2 hours, e ng tuobed a result. Se kid er chelechang a derurt er ngii, ng di a kot el klou el mondai er chelechang a ngelsengesel aika el klalo. E dirrek el ngar er ngii a test el ikel dedu antibody test, IgG, IgM, el sel dengua er sel chad e di nguu el loiang e in a few minutes e ng tuobed el uase possibly ng ngar er ngii a antibody er a bedengem, a ikel soldau er a bedengem el uase ke mle smecher, me a lechub e ng ngar er ngii a techellem el smecher. E merekong e kuk ousbech er sel ta er a mesil el confirm. Ng di dirkak a ikakid, e ikakid a ki mrurt er ngii er chelechang e ng ki try el mekerang e sebeched el mereched el oked er a Belau el. Sei kid el ua er ngii, tia kmal di keru el buil, e kid a medengei el buil tia el rakt a ulemuchel er a Sina, e a oumesingd aika el klengedecheduch a mirruul er a Sina. Me a test. E a Sina starting to, mla start to open up, ng mo, in fact, a Sina el supply er a Merikel. Ng betok er aikang a ngesonges. Ng di ngar er ngii a babier er a Taiwan el mla mei, me mereng a sulir, el uase aki meskemiu a mesil, aki meskemiu aikang, ng di aki medengei el mo ngerang e sel lekong el ng stop a skoki, at the same time, a order a backed up. Ikakid a, me ng uaisei kid, ng di kede ngeltengat el dirkak el mei, e aikakid el deruul er a January 23 me chelechang, aikakid a milsebechakl er kid. Ng kired el melemolem el meruul, e de klou a rengud e dongil aika el test. It's gonna come. Ng di diak sel ouchais er a chad el mo ngerang. Sei kid a problem. Ng di ki kmal blak a rengmam el osiik a ledulel. Sel a Minister Roberts, e a mo ulebongel el question a media e te ngar er ngii a rechad el kora sebechek a rengrir aika el outlying states, ua teletelel a Ngcheangel me a Beliliou me a Ngeaur el kmo ng mo er ngii a chad el kora smecher. Ng ua ngera a bo mhandle er a rechad el ngar er aika kid el beluu me a rolel a transportation er tir el mei er a beluu er Oreor, ng ua ngera, ngar er ngii a kora plans el kirel aika kid? Er chelecha el taem e EOC, me try el mengetmokl aikei, a kot el klou a ultutelel er chelechang a sei kid el aika el prevention el uase kede bai mengesadel a omerael el mong, e melekoi er a rechad aika kid el outlying states, me te mengesadel a omerolir el mei er Oreor. E tirke el ngar er a ikrel Belau el mei el ngar er aike el outlying states, e te mkiei er Oreor e mquarantine el mo mesisiich e bong. Ngak a mla er a Beliliou er elii, ak di kirel er a Lol e te uase, Beliliou mo Oreor e ke bai oba rakt el mei. Ng di, that's a reality, you know. Me ng kid a kede melekoi el ngeltengat el dirkak el bo er ngii, ng di kmal di chimo el smecher el elii, e kede mo mdidururt el rokui. E aika kid el outlying states a kot el mo chebuul. Me ng bai klou a ultutelel er chelechang a lsekum ng tia kid el doruul er ngii el mo er a rechedad el ngar er a Guam. Kiei e merelakl, e ngar tir el mo merelakl a rokui. Me de melekoi er a rechad el ngar er a Oreor, me a ngar er aike el outlying states. Kiei er a rekebleumiu, e mo oltirakl aika kid el measures, e mekekerei ngii a omerael el mo merelakl a beluu. Le ng a bo lsecher a one er a Ngcheangel, of course, ng ngar er ngii a plan se dodurklii a ert el ngar er a mo tekingel mei. Ng di what else can we do? Ng diak a ngodech se derullii. Kede nguu el mei me ng ngar er a hospital, e a family dirrek el sebechir el mo smecher. Aike el measures el ngar er ngii er chelechang el ki moruul a lsekum ng mo er ngii a oungesmer, e sel contact tracing, tirke el rokui el chedal me a kmeed er ngii, tirke el mle kmeed er ngii, tirke kid a mo quarantine. Sei a, kede WHO me a rechad er a Sina, a uchul me te mla sebechir el stop er tia el rakt er a Sina er chelechang, sei kid. Identify er a chad, e quarantine er tir me a rechad el rokui, e mechesimer, e contain er a rakt. Ng ua el berrurt el spread er a rakt a lsekum ng diak mcontain er sei kid, e ak medengei ng tirke kid el bai ngar er aike el outlying states, tirke a bai kot el safe. Me ng mei e dolengit a rechad me lak bo, you know, me kekerei a omerael el mong. E hopefully ng sebeched el mesebechakl er tirke kid el chad. Me a the last question, Vice President, ng ua ikel mla mesaod a se ng encourage a se ng diak a mass gathering. A Oreor a ultebedii a bulel er ngii el kirel aika el kuk cheldebechel. Me ng ua se te mla ask a Vice President a Bureau of Public Safety el olengeseu er tir el enforce aike el rules. Betok el chad er chelechang a omdasu ng kora vacation me te locha te ngar er aike el park me a ngerang, ngklel kora spend a time, me ngera ke omeruul er ngii er a kuk chelsel a BPS el ensure aike el mass gathering a diak el happen. Mesulang e, mesulang e Lei. Ak di mla remenges chisel tia kid el babier el ultebedii a rubak er Oreor e se ng uaisei. O, me ng sel bo el uaisei kid e ng te locha kirir el olengit a help er a rebulis el dirrek el help el enforce sei kid el chulabul. Kmal ungil, kmal ungil e ng uai a dirrek el bo el in line el obengkel sel ngii a kuk bla lotebedii a rebulis el dirrek el uase ng mo er ngii a curfew, sel kuk klebesei el mo tutau el mo er a remekekerei el ngalek. Me aikang a kumtab el uase ng kakerous el ng kuk rubekul Oreor el kuk mla mo kudmeklii sei kid, el kuk dirrek el melisiich er tia kid el dosoad el mengedmokl er ngii er a beluu er a Belau el uase dorrob aika kid el meklou el ongdibel e lak lorael a rengalek me a rebek el chad er a el kora ngar er ker me ker. Sel moktek a kumtab el uase ng di osisiu, me I'm sure a rebulis a mo dirrek el olengeseu el enforce sei kid el kuk tekoi er a bul er a rubekul Oreor. E a lsekum ng dikea ker e kemiu a rechad er a media, kumes er a taem e ng mla mo 10 el klok me a 11 el klok. E ng ngar er ngii a ngike el beches el ambassador er a beluu er a Merikel a mo soiseb er tiang el mo president a mo accept a credentials er ngii, me a di ungil e de nguu tia el press conference er kid el kuk mo rokir er chelechang e. Di kuuchais el uase a NEC a meet er a 1 el klok el dirrek el mla update er a rokui el tia el tekoi er a virus. Osisiu el taem e ng dirrek el melemolem el make sure a rokui el agency er a government er a Belau a kuk meruul aike el part er tir el olengeseu er sel plan er a hospital el kirel tia kid el tekoi er a virus er a beluu er a Belau. E melemolem el mengedmokl aike el recommendation er ngii el mo er a president me tia el cherreklel a cabinet, le ng at the end of the day e ng tirka kid el ministers me a president a kuk make a decision er aike el kuk area el mo ruebet er aike el ministry er tir. Me ng ungil a ureor el merael e kid a melemolem el meluluuch, le ng kede mo sebeched, kede mo er aike el kuk er bab el sebeched el oureor el osiik a rolel e ng diak el siseb tia el virus. Ng di at the end of the day a kumtab el uase ng di ta el rubak el Dios ngike kid a mera el sebechel el tomer tia me ng diak el siseb er a beluu er a Belau. Di de beri tiang e kom kmal mesulang me a kuk next el press conference er kid. Salvador, me di tia el press conference e di ouchais a rechad er a beluu el rokui, tiang a live er a channel 73 er a TV, me ng bek el sils el ki bo mdum e ng ngar er ngii a channel 73 me ng sei di news me a rechad er a beluu. Sulang.